Ya, Prof Angie Maphula ndi mutumbuli, muthomi wa tshiimiswa tsha Prof Angie Maphula Foundation. Fhedzi kha vha ḓo ri bvisela khagala uri musi ri tshi khou amba nga Prof Angie Maphula Foundation ndi tshiimiswa tshine ndi nga mini? Prof Angie Maphula Foundation ndi foundation yo thomiwaho kha ṅwaha wa 2023, i tshi khou sedza vhaswa nga maanḓa. Kha vhaswa ri tshi khou sedza uri ra sedza ri ḓo zwi wana uri Afrika Tshipembe ri khou wana vhaswa vha tshi khou ḓidzhenisa kha zwa zwidzidzivhadzi, ri khou wana vhaswa vha tshi pfhi vha khou tambudziwa, ri amba nga gender based violence. Ri khou vhona vhaswa vhene vhaṅwe vha kaṱudzea na u bvelela nga mulandu wa uri maybe a vha na vhabebi, ri sedza nga dzi orphan. So heyi foundation yo thoma i tshi khou tou lumbama vhaswa uri ri empowere vhaswa, ri khou ṱoḓa uri vhaswa vha dzhie leadership ngauri nṱe Afrika Tshipembe i nga si bvelele hu si na vhaswa. Zwino i khou tou sedza thwi, ri tshi khou sedza uri nṋe ndo i tumbulaho ndi clinical psychologist, ndi vho zwi ḓivha uri matsina muswa a tsikeledzea zwi a mukaṱudza vhumatshelo hawe. Zwino i ḓo vha i tshi khou tou lumbama na uri muswa a empoweriwe. Arali ri tshi amba nga orphan, i ḓo vha i tshi khou thusa vhana havha vha si na vhabebi. I ḓo vha i tshi khou dovha ya sedza kha fhungo ḽa uri vhaswa vha alusiwe na u pfumbudziwa training dza uri vha vhe dzi leaders in various angles. Ene i dovha hafhu ya tou ri thwi i tshi khou ri arali ra wana ṅwana hu tshi pfhi khoyu u khou tambula ngauri o ḓidzhenisa kha zwidzidzivhadzi ha tsha kona u bva, heyi foundation i khou ango dzhena ya ri hai, hu kha ḓivha na rehabilitation ine ya nga konadzea muthu a bvelela, a bva kha hezwo zwine zwo mu fara nga zwidzidzivhadzi zwe a dzhena khazwo. So ndi nga to amba uri overall i khou sedza kha vhaswa, naho hu na tshipiḓa tshine tsha sedza kha dzi young couples, ri tshi khou sedza nga maanḓa fhungo ḽe ḽa GBV uri ri sedze uri ri nga itisa hani ri empowere anevha vhene vha vha vhaswa mara vho to ri the vha dzhena kha dzimbingano vha vhaṱuku. Bono heḽinoni ḽi vhonala ḽi tshi khou gidima vhukuma ngauri ndo vha ndi tshi khou ḓi lingedza u lavhelesa vho swika uri vha kuvhanganya vhasidzana vha paḓaho 2700 under one roof. Fhedziha vho zwi konisa hani? Honeha afha vha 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 tshi khou swika uri vha funzwa nga zwifhio? Ndi nga amba nda ri muloro wanga kana passion yanga ndi drive nga vhaswa. Ndi vha funa, ndi tshi vha vhona ndi vhona vhathu vhene vha na vhumatshelo vhu no khou tou penya. Hezwiḽa vhaṅwe vha tshi ri hupfi vhaswa vha pfhi he a vha langei, nṋe ndi vhona vhathu vhene ha vha na possibility khavho. Ene nga zwenezwo hu tshi vha na zwikhala ndi a kona u kuvhanganya vhana. This time ndo ndo kuvhanganya vhana vha vhasidzana, vha vhasidzana ri vha ri tshi khou vha pfumbudza kha mafhungo a matshilisano, ri sedza masia a mutakalo, ri a vhidza vhakoni na vhaḓivhi vhene vha to amba nga musidzana na mutakalo wawe. Ri dovha hafhu ra dovha ra ri fombe kha ḽeḽi fhungo ḽa pfunzo uri musidzana nṱe u naka nga tshikolo. Ri vha ri tshi khou pfumbudzana, ri tshi khou ṱuṱuwedzana, ra dovha ra amba nga mafhungo a dzi career, ri a dovha ra amba na nga uri matsina musidzana, ri tshi amba musidzana na vhuḓifari, ri vha ri tshi khou amba zwithu zwo itisa haniho. Zwi amba uri ri vha ri si khou tou sedza fhedzi uri ri vhale bivhili, ri vha ri khou dovha ra sedza area dzoṱhe dza vhutshilo ha musidzana uri havhi musidzana a kona zwa bivhili fhedzi. Ri tea u dovha ra mu vhona kha zwa pfunzo a tshi khou bvelela, ri tea u dovha ra mu vhona o empoweriwa kha zwa mutakalo, ri tea u dovha ra vhona vhasidzana vhene ri nga zwi amba ra ri hai, ri khou alusa generation ya vhasidzana vhane vha ḓo vha na vhuḓifari havhuḓi na mikhwa. Ri vha ri tshi khou sedza masia oṱhe, ro sedza uri kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho challenge dzavho ndi dzifhio. Zwiṅwe zwino takadza nga heyi miṱangano ya vhasidzana ine ya vha ṱhanga i ḓo thoma na yone hu si kale, ndi uri ri dovha ra sedza fhungo ḽa uri kha vha ri vhudzise mbudziso dzine khamusi a vhathu vhudza muthu kana dzine dzi khou vha kanganyisa a vhathu vhuya vha dzi amba na muthu. Ri vha fha tshikhala tsha uri vha vhudzise uri vha tshi ṱuwa vha ṱuwe vha tshi nga ri ihina ro fhinduliwa ende ri khou vhona ri tshi ḓo kona u khunyeledza kha vhumatshelo hashu. Ḽi khou pfarisa nga maanḓa. Hu vhonala tshi khou ḓa girls meeting i no khou tevhela. Arali hu na zwine khamusi vhathu vha khou ṱoḓa u ḓiwana vha khamusi vha tshi khou donate kana u ṋetshedza kha tshiimiswa hetsho, vha nga swika vha ri bvisela khagala uri ndi zwifhio zwithu zwine vhathu vha nga swika vha donate, honeha vha nga swika khamusi vha vha kwama gai? Yuwi, vho to kwama fhungo ḽi no tou ri mbiluni nda ri vho ita zwone. Ri khou ṱoḓa thuso, ri khou ṱangana fhaḽa nga dzi 7 dza December yeneyi 2024 ri vhasidzana. Zwine vhone vha nga ri thusa ngazwo ndi maḓi, dzi sanitary towels vha dzi ḓisa, a ri nga ḓo ṱuwa nadzo, ri ḓo fha havhaḽa vhana. Hu na vhana vhane vha ḓa Wa zwi vhona uri zwa vhukuma ndi zwisiwana. Vha khou bva kha nyimele dzine vhabebi vha khou kakarika. So ri a ṱanganedza thuso iṅwe na iṅwe. Vhaṅwe vha ḓa vha sina zwiḽiwa, arali vhone vha na zwithu zwine vha nga ri ḓisela, nṋe ro zwi ṱanganedza. Ende hune vha ri kwama hone ndi kha 076 217 2933, 076 217 2933. Vha ri kwama, haiwa thuso yo ṱanganedziwa. Ndi khou pfarisa nga maanḓa, ri khou livhuwesa nga maanḓa Prof Angie Maphula u ḓiwana vho swika vha ri bvisela khagala kha mafhungo anoni a thera. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwesa nga maanḓa.